To pini nangliphan karju alamthe ke lapen lo, je non Congress atum a-leader kethe kethe atum BJP along dunlaplo. Tangte BJP keremji ma kehaiji lapen BJP konat pensi ante kerem thupo, labangso aputhak. To, nangli nang-arju tangte apot ningje nangkokpo. Congress a-leader atum an ke isi ke ne theklonglo news abang. Roton Ingti inut akechokche pusi alangtum kejoklo. Lapen Roton Ingti aphan ningje dokde pen joksi leader abang ko-an ne ke BJP along dunlo pulo. Lasi non akai abang ke langdamlonang, koson pensi BJP kerem thupo ante pu nangli nang-arjulo. BJP akeremji ke lahelo, angtheklo la. La ilitum ke kali kalang si dun arelo, dun arelo, dun arelo. Ason kaprek aphan le kedun kalidet ke. Amethang abang chijorji monit atum. Sita, alangtum apok aphan hedi kangchir kelang-it. Dokok apot, athik sorkar along alangtum BJP keklem kedam bom atum ta thangta avedetlo mati di. Lapusi isi asim simlo. Kedamtang ahut ke APHLC ekdom haipo pu angtong ekdom nilip nihang umphluplo mati di. Halatum kopine avarsai klemdetlo. Lapusi non abang ke labangso avarsai kepaklem kledet nangji aphan abang ke rat atum ta aning dolo mati di. Kedip alam anta lake neli than-o-elo. He, lake Congress atum lapen APHLC arat atum kachidip alamlo. Lasi kedun abang ke dunthupik nangji la. BJP along dunthupik nangji la. Mas doning ko-an si latum kehang ma. Bang 500 adim si kejok, alangtum ke aphai chi-en le pute bang 20,000 bak to dunthu nang la. BJP along. Chinilo bo. He. Lake, pilama mass joining pu hedi. Ilitum a-APHLC atum a-mass joining ke mo election kejok arni henlo. Hala helo mass joining. Lasi, neli kachini ateng abang ke, neli lo abang ke, dak Duarbagori ke, APHLC ke, a-mass joining amatsi bi belo, lapen bi ta nangnelo. Theklonglo bo. Neli kematha kedip alamlo, neli thanthedet nangji pulo sita thandetlo jo, nangli nang-arju amatsi. Lake, netum a-mass joining ke mo election kejok ahut. Lapusi, non tik abang ke, konane, kopine, bang 500, bang 1,000 si alangtum aphai chi-en le pute, bang 20,000 bak chetongdunthu thek nangji. He, lahelo. Halatum abang ke non mass joining, papa joining nang. Ilitum ke rong aso kadokave ta, non asorkar me heno la kadokave chokchokche ke ining chibi ponbomlo, ining arlo la khap ponbomlo, rat atum. Apotsi mo hala election kejok arni si APHLC atum ke mass joining lo, ha sorni henlo. Lapen ahoklo, Congress atum ata hala election kejok ahut henlo mass joining ji ke. Ta kachipateji ke Congress pen APHLC anvet pu non abang ke. Chobai langdam mo he. Alangtum pulo atok ano herekok nangji pulo. Chinamlo. He BJP atum aphan abang ke tangte, chuduhu abang ke ko-anlo ne pensi alangtum kehai pulo mati, hata kalidetlo mati. Kehai binong ledetlo mati di. Non abang ke ako rat atum kamathathu abang ke dunthupik nangji BJP along pulo mati di. Apotsi dun nangpo. Tangte neli ta mo hala, nane non mass joining nangdothulang pute, dunthupo neli ta. Neli ason aprek alam than-o thekthedetlo nangli nangkarju ateng. Lahenlo, lasi halabangso mass joining pu abang ke joining dun nangpo. He, joining dun nangpo, bang 500 adim pute 20,000 bak chetongdun nai. Congress binong binong atum si latum BJP along mass joining dunlo ma? Ahokpet atumlo ma nangli chini ma? Non akai ke Congress binong pa avelo ti. Mane alangtum amatsi thandaklo ke. Congress a-leader pu chipu atum abang chethandaklo ke, methang si halabangso amei along choba nang halabangso kil bang lang he. Ne ke aphrang BJP lo. Congress dun amat, ako Congress ta Roton hang dokde amatsi ako ne chevang thujui. Latum amatsi pu kanvoilo ti, lake chethan thai amatsi avelo. Non apirthe ke hula, non pilo 2025 along mass joining aret abang ke. Aphrang BJP le mati, BJP hang dokde le Congress dunlo. Poklana pu atum nangdai la te konat ma chothor do hedi, lason lo. Ke non ako BJP along chedun thulo. Ke la BJP atum ta reset, Sar Tuliram Ronghang ta reset. He. Anke aphrang la BJP along me katanglo BJP aphan nangparem-etlo. Ako non BJP ako kaparem thule thot aphan ako BJP nangdun thulo. Pu alam ke ha ta Sar Tuliram Ronghang ta bang chinidet bonte. Latum poklana kailo muka pok ta chelana dun mo avelo. Hala alangtum asi than nangdak le. Ne aphrang BJP lo. Ko Congress along dun thulo, ko non chevang thulo. Therak kame kave si hala bangso kena meeting along ta alangli ta lam chethan dunlo ke. Chethan athai si avelo non ke hedi. Than athai si avelo. Latum helo Congress lo, latum henlo BJP lo, BJP lapu pute BJP yang sa ko kejon thu dilo leader atum asi lake. Una lo ante Karbi Anglong ke avarsai kedolang. Kereng ke avarsai avelo lake. Poklana. Poklana lo lason atum an ke poklana lo. Hi maso ning dun toi, maso ning dun toi abang ke. A leader atum si BJP along kedunlo pu. Leader rong aso along rek ta avelo hatum ke kamatha da. Apok ingkrang nangji la-an avelo. Lahelo neli ponji abang ke.